Paksidem Ipa Pau Khara update Tokjari. Minister Biswajit ki mathakta file tawrakpa election petition High Court na issue frame tawnaba badam lepkhre. Mamang ki kumjan isingani kungani thoigi February kungani fan amasong March mangha da tangkagani thokna pangthokiba taragani thoi suba Manipur Legislative Assembly ki mikhal ge. Result lauthopaga panthadana April taragani fan lisingani kungani thoida Minister Thongam Biswajit sahi nifuga taret Apokwa DS Kumar Thongju Part 1 Ningom Thonggi Mayokta file tawrakiba election petition ki wilda case asigi party singi maragda amaga awai akum tawnaba pleading sing loisin kibagaloina da case asigi aroiba warusin purakadoriba issue frame tawnaba matam High Court na lepre election petition asi pangthokriba mikhal aduda mahakalamba tawnakiba singjamai wangma khetri laikhaidagi seram naiken sahini fogani fan Apokba laikidraba S Mangina Petitioner oituna file tawrakibani election petition asigi number na 4 of 2022 ni petition asida respondent oiriba singna Thongam Biswajit respondent number 1 Sanglakmam Presiyojit sahi kuntragani fan Apokba S Devavarda Kongman John 2 respondent number 2 amasong 5 Thongju Assembly constituency gi pangthokriba Mikhalda returning officer oikiba Ketrigau CD Block ki Block Development Officer Respondent number 3 ni. Petitioner na court wakalak livana 5 Thongju Assembly constituency ki elected member MLA ni haduna lakto ki Thongam Biswajit na mikhala sida mere point na bagidama returning officer pesin ki ba nomination paper bo aran bamongda arona ayaba fi ki amasong nomination paper ga loina fa affidavit singsu asumbu oikide haibasni Madam the respondent number 1 na mahaki affidavit da full address half ki demasong February mangha lisingani kungani thoida file tawkiba nomination ga loidana affidavit form number 26 ki kalam number 5 tamhaki madakta leiwa pending criminal FIR casing pangadabada harba kalamasda pankide adumoina mahagna nomination paper file tawkiba madam maduda mahaki madakta tongan ba case ahum pending de laiki haibasne Petitioner na April taragani fan lisingani kungani thoida file tawrakiba election petition asi High Court of Manipur gi Justice Hantem Bimol ge bench na han boina April kunga manga lisingani kungani thoida lakolaga khana bahauke Court ki maikedi ki petition asigi respondent singda baukhom pirakadaba kangnaba matam piduna notice issue tawki court petition asigi well thengkhak naina chatharaklaba matung ngarang January taragani thoi lisingani kulhumdoi dasu bench asina matter asi amukhana lokhatke Justice Hantem Bimol ge bench na petition asi ngarang lakulakpada petitioner gi maikeda council Modaza Hamana assist tawraga senior council and Jatendra lepke respondent number 1 gi maikeda na council is Gunbanta na lepraga respondent number 2 gi maikeda na council Santiar anina lepke petitioner gi maikeda lepkiba senior masi respondent number 2 oiriba Sanglakwam Presiyojit ki maikai dagi file tawrakpa written statement ga mari laina replication amada file tawroro app gi wafung court submit tawki amasung election petition asigi party punamaki marakta awaikum tawnaba pleading sing mapung phana tawba loirabanina matter asigi makataba well gidam issue frame tawna pamatam lepina na fair tawke petitioner gi maikai da lepkiba senior council ki submission amasung matter asigi council punamak nasu tawrakpa fair gi matungina High Court ki maikedi election petition asigi damak issue sing frame tawna ba petition ase tha asigi kulumdoida amkhana list tawna ba direction pike maragase de petition asigi party pramak na magi oiba issue sing soidana court submit tawrukna ba sukhangan ke makatarakwa atopa pawda midai gi SD ningthaukhong amasung kongba kaithen da protest tawkhre Scheduled Tribe Demand Committee Manipur gi Yellow Furo midai maiti pa Scheduled Tribe ki list da salalu haina talakliba demand gi matungina lainga gi maikedi gi lakhotpam thokpa thabak sing lakholakta gi mayokta makhadana sangsilakba khongjang gi saruk omoina ngasi ningthaukhong kaithel amasung kongwa kaithel demiamna lambi da human chain chemduna kholau kaya laukhre aerial survey athabada cycle thangjing singchang da paktakna da popi tharam bathengnare Profit have kun singi ration kaknadaba ministry da se iragani Sosindro. Se minister ki miyang makhada Manipur linga ki CAF and PD minister laisangthem Sosindro na lusing tu ngasi district hong ki tongan ba mafam sing da profit hariba mafam sing.
खांगदोंननबा एयरकिल सर्विस अथग्रे सर्वे अदुदा थांगजिंग ऑरेंज अमसुंग साइकिल रेंजता पाक्तंगना पोपी थारंबा थेंगनरख्रे एयरकिल सर्वे अदुकी मतंगदा पाउदम लतुना मिनिस्टर सुशिंद्रो नहाय लेगांगना संगचिलिबा वार ऑन ड्रग्स कैंपेन की सरुगंबा ओइना जे मिनिस्टर गी मियंग मखादा ngasi डिस्ट्रिक्ट होंगी तोंगान तोंगान बा मफमसिंगदा एयरकिल सर्वे अथगे सर्वे अदुदा संटेन डिस्ट्रिक्ट की बॉर्डर एरिया सुसानपुर डिस्ट्रिक्ट की थांगजिंग रेंज अमसुंग कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट की साइकिल रेंजता पाक्तंगना पोपी थारंबा थेंगनखे मफम की मियाम की वखलोन करीनो खंग बंगमदे तौगी हैना तौबगी मतागुम थांगसिंग रेंजता पाक्तंगना पोफी थारंबा सी पेंदे मसिदा चेनबा मियोइसिंग लेगांगना चपचाना एक्सल लौदुना चराक पीगने अमरमदा पोफी थारिबा खोलगी मियामदा CAFNPD की मखादा पीरिबा रेशन कार्ड कांगनबसु मिनिस्ट्री दा सेहिरगनी मसा मसा की खुलदा थारिबा पोपी सिंग मसाना खत मंगन फमथोगे लेगांगनसु केरक पोपी थादनबा अमदी थारंबा सिंग काक्थनबा अपील तौखिबा लैरबनी अदुवो अदुमक थादुना चाउना अकाइबा पिरकबा असदगी तंगाई फदना एक्सल असि लौखतगदौरिबने सर्वे असि मथंग चायुल खरागी मतुंगदा अमुक सदगिगनी सर्वे असदा थेंगरकपा खुदिमकी वीडियो फोटोसिंग सेमिनिस्टरदा ngasi मक्सिनरगनी वारुन ड्रग्स असि मफुंग फाननदबगिदमक ड्रोन सिजनदुना फाक्तंगना पोफी पाम्बी मखनबगी थबकसु अथौबदा पाइखलगनी हाइकी मिनिस्टरना मखा तारादुना हाई इम्फाल ईस्ट अमदी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की मफुंग खरादा ngasi अइखोनि सिंग थकपा फंगलिबसि साइकिल रेंजदगी हौरकपा इम्फाल तुरेल अमदी इरेल तुरेलदगिने PICED डिपार्टमेंट की ओना कांगसुपतगी थारकलिबा इसिंग असि नुमित कुन्नीदगी हेना जनिंगाई लैत्रे नुमित कुन्नीगी मतुंगदा मियामदा इसिंग पीबा लेपगी फिबमदा लैरे तांपाकदा इसिंग फंगदबगी अवाबा मियुकनरिबा असि सिंगदा केयामना उमंग कोकथोकपननो हायबदु एरियल व्यू सधबने माइरोइ सिंगदा इनसिलगा इरांग थोकनदबा सिलंबसिंग अकनबा मियंग चंगलगने दानामजोरी यूनिवर्सिटी बुहेना चाउखटहनबा मियामना पिरकपा पॉजिटिव ओइबा पौताकसिंग डिपार्टमेंट ऑफ फायर एंड टेक्निकल एजुकेशन तरामनोगी अदुबो कनागुम मयूरसिंगदा इनसिलगा मयूरसिंगबा इरांग हवंदुना एकाडेमिक एटमॉस्फियर अकाइबा थोगननबा होनरकपसिंगदी तराइना लौरोइ हाइना मणिपुर लेगा की डिप्यूटी सेक्रेटरी ऑफ फायर एंड टेक्निकल एजुकेशन की दारियाल जोली अनाना खुदेक पीदुना थादोरकपा सेरोलमना हाइरे सेरोलतना मखातना हाई स्टेट असदा हायर एजुकेशन जौखटनबगिदमक धनमंजोरी यूनिवर्सिटी असि धनमंजोरी यूनिवर्सिटी एग 2017 अमसेमदुना कॉलेज मगा DM कॉलेज ऑफ साइंस DM कॉलेज ऑफ आर्ट DM कॉलेज ऑफ कॉमर्स GP वुमेन कॉलेज अमसुंग LMS लॉ कॉलेज ना पुंसिलगा कुमजा लिसिंगनी तारागा तरेत लिंखतकिबने यूनिवर्सिटी असि हेक हदोरपदगी स्टेट लेंगना सेमगतबदा थौदांग लौदुना लाक्लबने डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी असि मफुंग फाना थबक तौबा याहननबा रेगुलर वाइस चांसलर हामनरबा टीचिंग अमसुंग नन टीचिंग की पोस्टिंग क्रिएशन तौदुना लोइना टीचिंग अमसुंग नन टीचिंग की पोस्टिंग बाइफोर्केशन तौदुना होनरी अदुमनमक डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी असि नोंगमनोंगमगी एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन सिंगदा याउसिंदे UGC Act 1956 की 12B रिकॉग्निशन फंगनबा एप्लीकेशन पीबगी मथौ असि धनमंजोरी यूनिवर्सिटी अथॉरिटी ने मिनिस्टर एजुकेशन अमसुंग डिपार्टमेंट ऑफ हायर एंड टेक्निकल एजुकेशन ना 12P अप्लाई तौबदा थौदांग अमत लेते राष्ट्रीय उच्च शिक्षा अभियान की मखादा इंफ्रास्ट्रक्चर सेमगतपगी थबक तौबगा लोइना यूनियन होम मिनिस्टर ना हौकिबा जनवरी 3 ता संगाखिबने धनमंजोरी यूनिवर्सिटी की असिस्टेंट प्रोफेसर मरफोगनिफान अमसुंग नन टीचिंग पोस्ट सामग हुंपुट्रा लौनबगी थबक असि हौजिक संगसली लोइना अथोबदा फल्लाक थोरकलगनी हाइबगी थाजबा लै धनमंजोरी यूनिवर्सिटी की थबक तौबगी मौंग धनमंजोरी यूनिवर्सिटी एक्ट 2017 की मतुगिना ऑटोनोमस ओइना तौबने लेगाना थबक तो अंथोक पिरक्तबा मतमदा खक असोइबा मयाम मिया ममांगदा पुथोकपियु हौजिक फावबगी ओइनादि डिपार्टमेंट ऑफ हायर एंड टेक्निकल एजुकेशन लौफम थोकवा थौदांग चप चाना लौदुना लाक्ली आना सेरोल अदुना मखा तारे मपुरोइबगी मनाउ नुपागे खतबदगी लैखिद्रबी शांतिगी असिबा हक्चांग मोक्ता अमुक हना थमग्रे हौकिबा नोंमाइजिंग नुमित्ता मपुरोइबगी मनाउ नुपागा खना चाइनबा थोख्रबा मतुंग मसागी फमुंगदा चिंगननिंगे ओइबा मोंगदा सिना लैरमखिबा खंगाबोक वाट्री मखा लेकाई संगलेन मनहक्तगी साइखोम ओंबी खुंट्राकफम निगोल शांतिगी असिबा हक्चांग लौबदा यानारे हाइदुना ngasi नोपा मयमना लौरुबदा नुपी मयमना इरांग हौरकपदगी अमुक हना जेनेम्स की मोक्ता थमग्रे ngasi ki tawdok asi ki matang dalai ki darba nupi asi ki mafwa khunrakpam sunin na fangdorapagi matungina ngarang SB Thawal ki office ta nupa mayum amasung nupi mayum ani ki miyoising punna phamina duna lai ki drabe khangabok watu me lekai dagi khunrakpam nigol santi ki asi bhagsang adu magna pokjaba masarwana mama ki mathau mangam pangthok sage hajirakpadagi yanaba ama puraki yanaba adu lai ki drabe santi ki asi bhagsang ngasi nakal ani ma ki miyoising yauraga Zenems की मोक्तगी पुनः लौमिनरगा नुफा मयुमदा पोलोइबा हाइना यानाखी अदुबो
ngasi ayu pung tara tabada nupa mayunggi miyoisina kes asigi aiwoga Jennings ki mokda chalaga asiba haksang adu nupi mayunggi miyoising jauduna mayumda putharakibani hairi mana makhatana hai ngasi ayu pung tara khara hianba matam atwai nupi mayunggi miyoising su Jennings ki mokda asiba haksang lawba chatki makoina chatba aduda mi amada leiramdabadagi moki staff singda hangbada asibadu puthakre haiba khanglakpani asigumba yamna maong maril ta thaba thonga si condemn tawi loinana leikhidraba isi asigi mathau mangam aikhoi mapamgi imung manungda tawhanbiyu aduga case asigi aiwo oiriba musung masida daida lobiba singi bathakta manipur laigan asumaram thikat piraga matik saba achil lobiyu haike leikhidraba santi gi asiba haksang adu thawal police mapa yaurakpada police na khamlaga nupa mayumda puba adu thengki nabi mayung gi music na su thawal district police ki gate amasung thawal police station ki gate ta thomjilaki phiba maduda SP thawal amasung DC thawal yauna DC ki office ta nabi mayum amasung nupa mayung gi music ga wari sanabada asi bhaksang adu kanada pigani haiwa laikhai ta bangam dabadagi abu khananga si nabi dangwaram Jennings ki mokta thamki bane nupi advocate abada khut tharoi haiba miyoi ama jail yaukhre nuvi advocate amada khut tharoi haibki maranda police na fajin do leiriba masagi sahi kun gatari am chura banu macha amanga se judicial magistrate first class 1 infaqus na nimit taraga mangani gi judicial custody remand pikre advocate nuvi adu da khut tharak bagi thong adu ba yaning da phong dok po oina all manipur war association ambana notice thok tu nanga si ayu pung taraga mathoi makharum tabadagi court gi hearing adu loitri fawa thabak lep na da bakhangan ke notice adu ki matungin advocate sing na thabak lep tuna laiki urgent matter khara khakna tan high court amadi lower court sing da thabak amada tawkide ambana mangjona na thokiba notice matungin nga segi hearing adu da accuse adu ki advocate saruga khide adu moinama victim ki advocate yauki victim moiriba advocate adu da pungning thogat pa oina yamlawa advocate sing nga si lampian ki court complex ta laktuna leinaki police dagi fangba report ki matungin advocate na VSC tha asigi taragi epung taraga mathoi makhairum taba matamda high court dagi halakpada nagafal phagoi sangbam laikai mapada pleasure thautuna lakpa nufa aniga gari thengjinaki ngaigong khatnarba matung nufi aduna lale haijina ba hairubada maningda tongba nupa aduna biya mamangda khuthaba amadi fasdab awaiwata sinarakhi bani haire egos asigi mathakta police ta complaint tawdagi mahakwo Imphal West police na namit asimakta da phagatki faraba mihoy adu thangmai pun masnap laikai dagi longjam Rohit sahi kun gatari ne loina namaha gari ta lakmina ki ba mihoy aduna khawfom satudai place dagi somhiya madhai kawi hari case asi makha ta kumna thijin bak ngamna na bagi dambak police na court ta judicial custody gi remand pibi na bani rakhibani maga loina na gari ta lakmina ki ba mihoy aduna khawfom satudai place dagi somhi yam thai kawi hari case asi makha ta na kumna thijin bak ngamna na bagi dambak police na court ta judicial custody gi remand pibi na bani rakhibani samisana dukum ni yengsilaba matungda tha asi kun gatari forwa kona remand pithak pikhibani Nagalam romda Rohit ki case lepina da advocate amata laikidaba amati thaudok asigi matang da Manipur Human Rights Commission mathau tawdaba maramna wakat bagi khudong saba phangkidaba asiga mari lainana National Human Rights Commission da aiba serol thatu wakat kre haire makatarakwa atopa pauda naga political issue ki waroisin purakna da demand tawraduna state pumbada ballau thokre matam sangna say naduna laklaba naga political issue sahi asigi March ta da pangthokna da sem sariba Nagaland State Assembly mikhal ki mamangda waroisin purakna da demand tawraduna hayeng state pumbada pung taruk ki ballau thokre hiramasi mari lena Nagaland People's Action Committee na ban kauki bagi matang da thadorakpa serol manhai naga gi wena leiriba tongan tongan ba body sina matam kaya gi mamang dagi naga political issue ki waroisin purakna da demand tawduna lagle adaba ngasi fawda mari leina basin hiram asida hen bamyeng sanglaga thabak tawdaba na baram oraga ngasi fawwa waroisin purak pangam dana lakpani sahi asiki masla da pang thokadoriba Nagaland Assembly mikhal gi mak oina da waroisin purak na da bale palai dana yamna demand tawrabasum asiki matang da center amadi state ki maike digi wafam amata phongdok palai dre masi nagam yam gi interest leiriba state government asina thabak tawde haibani maramaduna tangai fadan hayeng state pumbada ban tawna na firep lawraki bani haire Nagaland People's Action Committee gi serol asina makhata na phongtok kibada nagam yamna taliba demand phangdri fawwa yam gi khongchang andok palai roi Hai state pumbada kauri pa panasi state asigi miyam na mafung phana sawatuna mafung phan badam ateng pangbiu naga gi miyam na naga political issue gi waroisin purakna na phona bada amatoina liepli habdo mari leina basinda mayek sena khangala se haire lambi da mapulai taba asoba bek ama leirambadagi bom oiraboi khanduna miyam mi painarure Meghalaya State Assembly Bikal gi matam naksilak pagaloinana boda mari leina batabak tawram singka khan araklingi barakasida ngasi Mafulai taba asoba bek ama petrol pump amagi manakta leiramba thengna badagi khudaki oina miyamna bom oiraboi khallubadagi mi paiba amadi sarangna bagi thodok sing thokre haire
ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 3 ꯃꯈꯥꯏꯔꯣꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯤꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯄꯝꯞ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯄꯝꯞ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯕꯦꯒ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯦꯘꯥꯂꯌꯥ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯕꯣꯝ ꯑꯦꯁꯀꯣꯔꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯝꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯕꯝ ꯁ꯭ꯀꯥꯎꯠꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯝꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯀꯣꯟꯔꯥꯗ ꯀꯦ ꯁꯪꯃꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 10ꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯣꯚꯣꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯠꯅꯔꯤꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯖम्मू एंड कश्मीर की मनुंग चनबा फोन्स्टिस्टा ngarang mafam khangdana pairakhiba nongmai maru amana panbadagi laikanatuna lakhiba masagi sahi 8 rom surapa nupa masa ngasi hospital da laikan lapang ngamdana laikhidre hairi reporting gi matungina laikhidre nupa masa asigi maming Afrad Ahmad Kawi Suran Kote area dangarang angang asi lighting laisun ga mari lenaba thorom ama yawringaida kadomdagi kaplakhiba no khangdaba nongmai maru amana panbadagi rajauri da leiwa hostel amada fokatuna kudaki waiba treatment chatraba matung makhatana layeng nanabaki damak medical college Jammu da purakhibani adoba mak ngasi numit jungba matung da laikan phagam da sikhibani hairi amrom da Jammu police na tawdok asigi matang da case am arrest start tawtuna thijin bagi thabak sataba haukhre haujuk pabagi wanati nongmai maru adu kanana kap thorakhibanu aiba chapchana khangba ngamdre adoba lalhau singna chathagiba thong aramba yai haina police ki makok thongba officer sina phongdorakle Sahi manga hena thabak tawramdaba doctor humfuga mari dismiss tawkhre authority ki ayaba yaudana sahi manga hena masagi tawfam thokpa mathau sing tawramdaba amadi office karamdaba doctor humfuga mari ngasi Bihar government na thabak dagi dismiss tawkhre an officer over report aman hairi head department ki maikedagi lakiba complaint amaga mari enana chief minister Nitish Kumar na siat lautana pang thokiba cabinet mifamda doctor sing asiba thabak dagi lauthoknana ba firip laukibane Dr. Singh asi Bihar ki tongan ba district sing Araria Aurangabad Banka Bhagalpur Bhojpur amasong Darbhanga da posting pikhibani adubo hariba Dr. Singh asna authority ki aba yaudana makoi ki posting mafamda salam daba thengna badagi thabak dagi lokthokna ba firep laukibani authority na firep asi laudrige ki mang oina na Dr. Singh asida kyar khanna masagi posting mafamda channa ba khangan ki basu laikhrabani hairi FIFA ki best award Lionel Messi amasong Mbappe na losingli Handak da katana jumbu oraka sathagiba FIFA World Cup 2023 da fazaba performance utkiba Argentina ki Lionel Messi amasong France ki Kylian Mbappe na FIFA ki Best Award nominee singi manungda mako koiri haina World Football ki governing body FIFA na sagol sinabit law thokre Lionel Messi award asi pamang da amurak phangrabani mana kata World Cup da Argentina team losing duna champion ohen kibani Mark Velon di or nifalak phangbagi khudong saba lairibani do mak FIFA ki Best Award phangba su pamle Qatar World Cup final da hat-trick goal sankiba France ki striker Kylian Mbappe so FIFA ki Best Award ki nomination ki manungda mako koire magaloina na Paris Saint-Germain ki sanaroi ani Brazil ki Neymar amasung Ashraf Hakimi su nominate tawda yawre mamang saida Ballon d'Or mana fangkiba Real Madrid ki Karim Benzema su nomination ki manungda yawre haukiba sahi ani da FIFA ki prize winner oikiba Poland ki striker Robert Lewandowski su nominate tawda yawre makatarakwa atop Manipur ki pauda accident da miyoi ani leihidre asin numit matung pung tara gani thoi makhairom tarakpada kangphofi gi kalafar police outpost manak da thokiba lambi gi khudong thipa thokdok amada gari macha da lakhiba miyoi ani leihidre haire leihidre sing di new kaithil manbigi s laijang palace tagi sat kholen haukhip saikun ka manga afokwa nelam amasung cycle gi tengkon faidagi khaitik ngau saikun ga nifan ni haire nakalamorom dana laisabi amma siraga leiramle Laisabi ama chingnangai oiba mongda sibadagi leikaina postmortem tawdragadi poloibi yaroi haina athingba pirakpadagi postmortem tawroba matung imuk manung gi miyoisingda khosinakre police dagi phangba pawgi matungina laikhitrabi laisabi dagi maming Okram Zipallada sahi kungani thoi apokpa laikhitraba Nabagawi Kaksing Tisiki Iriang Bandagini bhag namit nini humni rongi mamangdagi mahaka pokmina bawai khong manik leikaida mayum panbo hoidrom ongbi phajabi devi mapuroiba hoidrom sonengi mayumda lairakibani Ngarang nubidang pung mapantrom tarak pematamda mahakangau tana lek tharapatagi Rems Hospital da pugalakibani ado balaikan nabangam tana laikhidabani mahaki misi asi laikai mi amna chingnangai oi postmortem tawraga misi adugi asengba langla langjin khangdriba phawa laikai dagi porkpu yaroi hana complaint tawrakpadagi waikong police station na so moto case amalokalaba matong laikhidaba laisabi adugi asi baksang adunga si Zelensky mokta postmortem tawraba matungda imong manungda khosinakre haina so police ki pau asina bakha tana haire
Johnson Rajkumar da Champions of Film Heritage Award piragle. Manipur State Film Archive and Museum gi SL Chan Sinhe Archive and Museum da Film Archivist oida thabak toriba Johnson Rajkumar da Champions of Film Heritage Award piragle hari. Manipur State Film Development Society MSFDS ke Secretary Sanju Pasaspati Mayumna Thadorpa Zerolamana hai. Manasi Film Heritage Foundation Mumbai International Federation of Film Archives Ben GM amasung The Film Foundation World Cinema Project na punna khusamna duna thasi ki mari dakini pan phop Mumbai da pang thokiba tharumda mana asi khusina rakhibani Film Archiving da thoidok hendok for thaudang lobagi damak malem gi wena Film Archivist mari khankatpada Manipur gi Johnson Rajkumar su yawrakhibani tharum masida mana fangkraba sing adudi Sri Lanka gi Damik Fonseco Nepal gi Siranchibi Goragain amasung India gi Brisan Dharam Sel ne Arabida content sing asiki markuiba pau khara asiba pau damjariba Manipur Local News YouTube channel asidagi yangberiba punama padaga sari channel asina domda kanarabadi subscribe tawi business subscribe tawi ramaloinana like and share tawu sukawi kanupna makpo amakhanna thagasari